Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja óilde 14 tarík, 3 mac, 2026. Onorar muúntu foila cúrur mazé Mongdur mazé de asé, Mog bagir zimmadar Mog bagi borro giyé héne ere de asé, Musolman ókkolore de asé, fara fara zaiyóre no niyolibolla buli ere mana goijjé de. Te Musolman ókkolore de asé, aijja dinor mazé niyolto no de Mog bagir torfóttun hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Amerikar torfóttun Iranor uggwá diyam mazé de asé beca beci bum ókkol ar de asé drone loiyóre hámla ókkol gorónor zoriya beca beci Iranor uggwá háli diya, zibár mazé niki tel zoma goríyore raké oinno decór mazé supply gorí dibolla buliyóre, héndilla uggwá diyam mazé Amerikar torfóttun hámla goijjé de hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Bormar bútore Cokto mazé de asé military councilor torfóttun hawai hámla ókkol gorónor zoriya beca beci de asé bagi party ókkolor mout óiye ar bagi party ókkol gáil óiye mazor dormiyanor mazé civilian ókkol moijjé hoó de hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé zin Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi ókkol loiyóre lorai maramari óiye de asé, Mog bagi ókkol beca beci jahannamor mazé giyé, hozon jahannamor mazé giyé, híyan de asé añí agor video mazé onorare saf gorí ar clear gorí ar buzái di. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé zin niki ARSA manúic ókkol Mog bagi ókkol maijjé de asé, hítarare saibolla buliyóre mora ókkol zin feçaibolla giyé, mora ókkol aní baade de asé Mog bagi ókkolor zimmadar ókkol de asé Mongdur mazé de asé sófor óiye hén hoó de dehá zar. Hítara sófor ónor zoriya de asé rasta rasta Mog bagi ókkolor far agagura ói giyói. Toi hás gorí de asé Mog bagi ókkolor torfóttun aró elan goijjé de, ze zaga gínor mazé lorai maramari óiye de asé, hé zaga hínor mazé de asé awam public ókkol, civilian ókkol no zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun de asé farar mazé fottí uggwá uggwá de asé mana gorí dibolla buliyóre hoói diyé hén hoó de dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore zin Mog bagi ókkol asé, dhoilla boilla bana ektiyar goríyore Arkanor mozlum Musolman ókkolore din bodin zai zulum ottesar ókkol gorér. Aró de asé zin Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi bagi party ókkolor lorai óiye de asé, héndilla mozlum Musolman ókkolor de asé ARSA loiyóre Rohingya koumor party ókkol loiyóre taalukat asé, tará de asé Musolman ókkolor group ókkolor hotá añça hén hér de asé Musolman ókkolor zútha elzam ókkol lagaibolla buliyóre kucíc gorér. Ar ekbar de asé Mog bagi ókkolor torfóttun 2024or mazé zendilla zai zulum ottesar goijjé, héndilla ar ekbar noya gorí zulum edde ottesar goríbolla buliyóre beca beci Mog bagi ókkolor torfóttun kucíc gorér hén hoó de dehá zar. Hás gorí de asé zin niki Mog bagir torfóttun, zin niki Mog bagi ókkolor neta ókkol, Mog bagi ókkolor de asé zimmadar ókkol giyé hoó de asé, hín zaile Mongdur mazé fottí ekkán farar mazé de asé héçe karfi dibar kessú nái. Zar zar gín tete, zar zar festi loiyóre tete zaibo de na. Toi ehón de asé Mog bagi ókkolor dilor mazé beca beci dhoor foida ói giyói, beca beci tará dhoor hófor mazé asé. Din bodin de asé añára Rohingya koumor freedom fighter ókkole de asé Mog bagi ókkolor lorai, Mog bagi ókkolore de asé hótom gorónor zoriya. Allar hañsé beca beci dua goríba añára Rohingya koumor freedom fighter ókkololla, Arakan Rohingya Salvation Army aró oinno oinno group or báinde zodi sóiyi sóiyi gorí ARSA r mujahidin ókkolor dol gorí ham goródde óile tarálla dua goríba. Aró beca beci ekkán aham babe dua goríyum, zin añára Rohingya koumor party ókkol asé, bekkúnore Allah pake ettefak ettehad nosib forma fán. Toi hás gorí de asé Rohingya koumolla ham gorí faribólla fottí uggwá party re kobul gorouk. Toi aró de asé Iranor de asé ziyán niki Amerikar torfóttun de asé Iranor uggwá háli diyam mazé zin niki Iranor torfóttun tel ókkol zoma goré oinno oinno decór mazé supply goríbolla buliyóre, héndilla uggwá diyam mazé de asé Amerikar torfóttun boro boro bum ókkol hámla gorónor zoriya beca beci nuksan óiye hoó de dehá zar. Aró Amerikar elan motafek, Amerikar hoó motafek de asé zibá diya asé, híba de asé mani hótom ói giyói, balu boni giyói, moidan boni giyói, hén hoó de dehá zar. Toi de asé Amerikar torfóttun ekkán thek lagaiyóre hotá hoiyé de Iranore, Iranottú de asé drone ókkol fúrai giyói, hámla goríbolla de asé boro boro missile ókkol fúrai giyói, hén hér elan goijjé ar Iranor torfóttun de asé endilla suar bútore, meçir bútore hodún, buddar bútore, endilla hodún drone, endilla hodún saman ókkol deháiye, hín dekíyore de asé beca beci Amerika taajjub ói giyói, Amerika de asé beca beci dhoor mazé asé ehón. Toi hás gorí de asé Iranor torfóttun alhamdulillah, honó hálotor mazé de asé fissá zoiya no, Irane de asé din bodin juab doiya. Iranore bekkúne dhorar de dehá zar, ehónor hálotor mazé Irane kiyóre no dhorar kintu. Te aró de asé Iranore de asé beca beci modot ókkol goré de dehá zar, Irakor mazé zin mujahidin group ókkol asé, hítarar torfóttun de asé Israelore dobos gorí hámla solaiye hoó de dehá zar, Israelore de asé hótom goríbolla buliyóre Irakor mujahidin group ókkolor torfóttun din bodin prostut edde ready asé hoó de dehá zar, Iranor torfóttun din bodin de asé hámla gorár mazé Amerikar edde Israelore de asé maramari gorár mazé asé. Te Allah pake de asé mujahidin ókkolore, ar de asé Iranor musolman ókkolore de asé, Iranor fous ókkolore de asé ducmon ókkolor mukabelattún de asé Allah pake zitaiyóre rakók. Te hás gorí de asé Iranor musolman bái endilla buli aró bekkúnor Allar hañsé dua goijjum. Toi aró de asé Bormar bútore Soktomuni mazé de asé militari kaunsilor torfóttun bom ókkol, dron loiyaré hámla ókkol gorónor zoriya de asé beca beci bagi parti ókkolor moot óiye hén hiyaré de asé Bormar midiya ókkolottú lekédde dahá zar. Ze zaga inor mazé militarir torfóttun hámla goijjé de, maramari goijjé de asé, hínor mazé de asé beca beci Mog bagi ókkol ar de asé oinno oinno bagi parti ókkole gáñthi baniyaré, théram baniyaré de asé bocobac goré. Aró de asé tará beca beci uniform sára de asé civilian ókkole de asé solafira ókkol goré hén hoóde dahá zar. Toi ziín Mogor midiya ókkole lekké de asé, hín tarár torfóttun lekké de, ziín pablik ókkol, civilian ókkolor moot óiye de militari hámlar zoriya hén hoóde dahá zar. Aró Bormar midiya ókkolor torfóttun lekké de, ziín niki Bormar bútore Arkanor bútore Mog bagi ókkol, bagi parti ókkol solasol goré, tará de asé ziín sádharon pablik ókkolor uniform dress sára de asé solafira goré, te añára Mog bagi ókkolore hámla goijjé hén hiyaré de asé Bormar midiya ókkolor torfóttun saf saf gorí lekké de dahá zar. Te aró militari kaunsilor torfóttun ziín Bormar bútore Arkanor zobinor bútore bagi parti ókkol asé, ze torilla bagi parti ókkol hítarare de asé hótom goríbolla buliyaré, hítarare de asé mari félaibolla buliyaré de asé tará toiyarir mazé niti fiti redi asé hoóde dahá zar. Toi hás gorí Bormar bútore zeduggún bagi parti ókkol asé, tarare zetodin foijjonto hótom gorí no fare Bormar bútottun, Arkanor bútottun, hítarare de asé hótom goríbolla buliyaré dhoilla dhoilla plan ókkol sistem goríyaré, dhoilla dhoilla de asé hámla ókkol goríyaré de asé hótom goríbo hoóde dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín Arkanor mozlum Rohingya koumore Mongdu, Busidong, Rasidong hínor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun ze zulum ottacár gorédde, te Busidongor mazé ekkán farattú de asé Mog bagi ókkolor torfóttun uggúa femilir mazé nozon foijjonto manúic bocobac goré de, héndilla góror mazé aiyóre de asé tarare honó hosúri sára, no hosúr manúic hínore de asé hosúrban banaiyóre Mog bagir torfóttun dóri loi giyói, te tarár ehón foijjonto hóbor nai hén hiyaré de asé Arkanor zobinottún musolman ókkole perecanir sáñte zahér gorér. Aró de asé hóbor battir ókkol loi no farónor haron óilde Mog bagi ókkolor torfóttun Arkanor zobinor mazé network bondó gorí diyé hén hoóde dahá zar. Toi hás gorí de asé aró dhoilla dhoilla plan ókkol sistem goríyaré de asé Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore de asé dórmor uore goríyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun oinno oinno ziín hóraf guruf ókkol asé, tarár torfóttun de asé beca beci plan ókkol gorér Arkanor zobinottún musolman ókkolore mitha félaibolla, musolman ókkolore hótom goríbolla buliyaré. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinottún honó hálotor mazé Islamore hótom gorí no faribó, musolman ókkolore hótom gorí no faribó. Zetodin foijjonto Arkanor zobinor mozlum musolman ókkol ekzon foijjonto basi táke, hétodin foijjonto musolman ókkolore incállah hótom gorí no faribó. Añárattún de asé ekkán beca beci zoruri, añárar koumor bútore hás gorí zeduggún gurufór báiyain ókkol asó, Allar waste cómoi táite cómoire kodor gorí, ziín niki dat táite datore kodor goillé añára de asé honókkan faida faiyum de. Toi hás gorí de asé thaim táite thaimore kodor gorí Arkanor zobinottún Mog bagi ibáre ar zalem sorkarore de asé hótom goríbolla, ítarare de asé mitha félaibolla buliyaré kucíc gorí. Allah pake fottí uggúa Rohingya koumor partir báiyaindóre cómoi táite Allar waste ettefak ettehad nosib formok. Allar hañsé bekkúne dua goríyum ki Allah añárattún beca beci zoruri ettefak ówa. Toi ze zintí fare híntin ettefak no failleyó ektelafore no saiyóre, ektelafore Allaré saiyóre mitha diyóre, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyainde ARSA ye zendilla gorí Mog bagi ókkolore hótom gorér, ducmon ókkol loi lorai gorér, héndilla goríyaré Islami Mahaz, ARSO, ARA, aró dhoilla dhoilla zeduggún partir báiyain ókkol asó, onorá yó Arkanor zobinottún Mog bagi ókkolore ar militari sorkar, zalem sorkar híbare hótom goríbolla, ducmon ókkolore de asé mitha félaibolla buliyaré kucíc goró. Hás gorí de asé añára bekkúnore sobur gorí, ze báiyain Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla ham goré de asé, tarár bekkúnore añára muhábbot gorí. Toi hás gorí de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ziín ulamaye keram ókkol asé, muhaddisine keram ókkol asé, tarár torfóttun de asé beca beci Rohingya koumor dawot ókkol der, Kuran edde hádisore foriyaré, onorá hítarar hotá no fúniyaré yó, toi de asé Kuran edde hádisore amol goríyaré, Allaré saiyaré, rouzaye Moularé razi goríbolla, Allaré razi goríbolla buliyaré, Arkanor zobinor mazé fottí uggúa báiyain moidanor mazé jihad goríbolla, maa boinaindór bodola loibolla lami zaibo buli añára acá gorí. Allah pake añáre yó onoráre fottí zonoré sóiyi sóiyi gorí mozlum koumor hókolla, Allaré razi gorí faribólla, nize Arkanor zobinor manúic óite faribólla de asé, Allaye kobul gorouk. Toi zeduggún báiyainde mehénnot mujaheda gorédde asé nizor hókolla, nizor mozlum Rohingya koumor maa boinaindóre zulum goijjíl de hínor bodola loibolla buliyaré, toi Allah pake de asé taráre cóhidor doroza nosib gorouk, ziín cóhid óiye de asé hínore. Ar de asé ze báiyain asé, ítarare de asé ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún de asé abbar wafes zitaiyóre de asé salmettún rakók. Toi hás gorí de asé zebá indin cóhid de asé, cóhid ókkolor tabka Allar hañsé beca beci asé. Allah pake cóhidor bafma ókkolor tabka beci raikké. Toi hás gorí de asé fottí uggwá Rohingya koumor bafma ókkolore de asé cóhidor bafma banai dibolla, bekkúnore de asé cóhidor doroja nosib gorí faribólla Allaye toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufisar Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.